Тыынча 910 сыллаах жыл сайына. Тутуллубут кайыллыбыт дьон дьыалаларын кырарга үлэһит совета уонна военный штаб үлэһэттэрэ буоланнар комиссия оҥорбуттара. Комиссия чилиэттеринэн анаммыттара: Платон Слепцов, Марфа Веленская, Василий Чаплинскай. Икки үс күн тутуллубут дьону бука бараларын басхалаан кэбистибит. Биир даҕаны биллэр үлэһит земствоттан даҕаны уобала сүрүң барабылыанньатыттан, дружина да өттүттэн, үрүҥ да милисияттан тутуллубатах эбит. Ара биир эрэ киһи туһунан кыһыл саллааттартан утарсыы тахсыбыта. Тит Иванов диэн киһини таарбыппытын икки үс саллаат төттөрү тутан киллэрэн мин үрдүбэр түстүлэр. Бэстилиэттерин сулбут ардатарда: «Эн саха буолаҥҥын, сахалар диэки буолаган, саа туппут бандьыыты тахаарбыккын» диэн. Саанан куттуоху суоҕа, саа миэхэ да баар диэн баран, улахан баҕайы Смит Дессон баарын талкы саҕа баҕайыны харбаат ойон турдум. «Соҕотох мин эрэ көрөн таһаартыыбын дуо, комиссия олорор дии, көрбөккүт дуо» диэн айдаан буолла. Комиссиябыт икки чилиэттэрэ ааттаһыннар Марфа Веленская куттанан ытаабытыттан ах бараммыт, сорохпут олордо, сорохпут таҕыста. Онон ол курдук ааһан хаалла: «Кэнники көскө баран иһэммин Керенскайга тиийэн истибитим, комиссияга сааланан киирбит икки ини бии саллааттар ханнык эрэ полковник уолаттара эбиттэр». От ыйын бэһис күнүгэр Якутска Город Совета миигин өлүөхүмэҕэ уокурук мунньаҕар ыыппыта. Онно баран доколат оҥортоон, Советскай былааһы олохтуур төрдүн ыйан кэрдээн, уокурукка ситериилээх комитет талыллыбытын кэннэ төннөн кэллим. Ол икки ардыгар Сибирь үрдүгэр бардыгар үрүҥ былаас буолох субут. Чеохтер, үрүҥнэр, эсээрдэр, меньшевиктар өрө тураннар. Стоянович этерээтэй кэнкэмэҕэ тахсан үрүҥнэри туппут, бандалиэтап бэриммитин киллэрбиттэр. От ыйын маҥнагы күнүгэр штаб, совет икки ууру урдулар. Корот баайдарыгар военный контрибуцияны түһэрэргэ. Онун 1 миллион солковая түһэрдилэр. Бу контрибуцияттан аҥаарын тиийбэти эрэ хомуйдубут, уоннааҕатын кыайан улбакка хаалбыппыт. Сэрии, кэлии барыым эһэйдээн. От ыйын кэнники күннэригэр учуталлар мунньахтааннар ууру уурбуттар. Советка тыстыгана суох, бээтин-бээтэ дьаһанар учутал совета оҥосторго. Ол туһунан үлэһит совета учуталлар ааттарыттан Баранов диэн киһи дакылаатын истэн баран ууру уурда от ыйын сүрбөт 9 күнүгэр. Бастакынан учуталлар советтерин автономиятын барайыагын туоратарга, иккиһинэн үлэһит депутатын суутугар үөрэх салаатын суутун аһарга, сүүһүнэн үөрэх салаата аһыллыыр диэри комиссар анырга уонна комиссиянаан бу салаана оҥорорго, төрдүһүнэн комиссарынан ананар Максим Кирович Аммохов, комиссия чилиэттеринэн ананаллар Николай Быбякин, Платон Слепцов диэн. Ол курдук учуталлар областагы советтері үлэһит советыттан тэйэргэ, кинини мөлтөтөргө санана сылдьыбыта. Ол сайын тыаҕа, улустарга туохта үлэ кыйан атаҕар турбатаҕа. Советская былааһы коммунист партияны олохтоох народ билэлик буолан, уонна саха үөрэхтээхтэрэ оччоҕо баайдыын итэҕэллэрэ улахан буолан, ити таһанан үрүҥ былаас үлэһиттэрэ, саллааттара тыаҕа көһөннөр, Сибирь үрдүгэр утары туруу күүһүрэн, онон Якутскага Советская былаас үлэтэ киэҥник, дириҥник куорат таһыгар тахсыбатаҕа. Ол таһанан икки бир чиинэ бар эбитэ буолуо, бииринэн кэлбит кыһыл этэрэät олохтоох народтан ситимэ суох этэ, онон таһыттан кэлбит курдук саха интериэһин көмүскүү кэллэҕэ диэн улуус нэһилиэ киһигэр санаа суоҕуттан. Иккиһинэн кэлбит кыһыл этэрэät Рызинскайдыын Керенскайга үрүҥ утары туруутун суох гына барбыта, онтон аҕайах онон баран көмүлэһэ барбыт кыһыл этэрэät Лесневский этэрээти туохта көрүнүүтэ сэрэҕэ суох буолан, маача бадьыыттарын засаататыгар түбэһэн бэриммитэ. Якутска Совета онон сэриитэ баран сэрии сэбэ суох буолан, улам-улан үрүҥнэр чугаһатахтарын аайы кыайан кыргыспакка, Советская былаас өр буолбакка бэйэтэ охтубута. Үрүҥнэр бэлэми хомуйан олдьаммыты итигэстэн большевиктары хаайбыттара, Рызинскай кыайтарын иннинэ бэкэпсэтэн сүбэлэһэн хаайыллыбыт дьону саа уһугар турар бакка оҥостуммуппут.
Енисейскейге бүлүүнен түһөр суол бар диэбити кырдьыктанан бүлүүгэ тахсан бараммыт, орто бүлүүттен төттөрү кэлэн бүлүү куоратыгар бэрт улахан möккүр буола сылдьыбыта. Сорок дьоммут ыҥыыр атынан ньүүйэҕэ барарга оҥостуммута, катыынка тэрээти. Сорок төннөргө оҥостуммута. Онон лен золота диэн сууттан бараары тураммыт, отут тыһынчаны ылбыппытын хамнас биэрэр аатынан аармиэбы түллэстэн ылан кэбиспитэ. Якутскага кэлбитэ тэрээппит саллааттара сааларын биэрэ-биэрэ таргаһан хааллылар. Наар оскуола оҕолорора хаалан хатыыстаахха сөбөлөһөн көрдүлэр, кыргыһабыт дуу суох дуу диэн. Ону кыргыһар сөбө суох, бииринэн этэрээппит таргаһан хаалла, иккиһинэн аҕыйахпыт, сэрии сэбэ суох, онон наадата суохха хаан тохтуо диэн тыл буолла. Аҕыйах онукка үрүҥнэр уохтара харыыр диэри саһыахха диэн тыл таҕыста. Мин эрэ туораан охуоска суолунан дойдубар тахсан иһэн, аараттан тутуллан киирбитим. Тахсан иһэн өрүһү туорурга арыыга олорон эрэ Гордеевтаах борокуотунан төттөрү таары сылдьалларын көрө-көрө тахсыбыппыт. Түрмэҕэ киирбитим, дьонун бука барылара тимир эрэһэнки быһыынан көрө-көрө хаһыы-хыы буолла. Эн эмиэ кэллин дуу, «Здравствуй, доллар» диэн. Табаарыстабын көрөн сүрдээхтик үөрдүм. Куоракка этэрээппит таргаспытын, истэн баран биир бэрт табаарыспын Молотков диэн төбөтүн дэлби ытынан өлбүт эбит. Бүлүү төрдүгэр үрүҥнэр кэлэн төгөрүйбүттэрин көрөн баран Полюков диэн матрос командир, бэрэнэр бэрэниҥ диэн баран нагаанынан аяҕын үүтүнэн үстү дьөртэ ытынан өлбүт этэ. Өлүөхүмэ таһыгар үрүҥнэр тасаадан ороннор бүлүүттэн иһэр табаарыстарыттан Иванов диэни өлөрбүт этилэр. Полюков диэн матрос учредителин собранианы сабарга сылдьыспыт киһи эбит этэ. Бэйэтэ коммунист болбатах, анархистты идеялаах анархист киһи этэ. Алдан төрдүгөр хас да киһини өлөрбүт этилэр үрүҥнэр, биир Дубинин диэн киһини. Ол курдук бука барыбыт тутуллууппут, үрүҥ хара үөрүүтэ аҕыйах күҥҥэ ыйга улааппыта.